question is, what should we talk about? So, is there anything in particular you would like to ask her about her life or her experiences or how to do something or anything like that? I wanted to know more about the Sacharuna. Nyukkuja shikagunata shinashpas kuintasha. Sacharunata. Chita yachanakamunang. Sacharuna. Nya. Nyuka yayawang nyuka puringa warigarani. Nyuka yayata kariwa wasilia gapi katisha rigarani nyuka. Chi koshilugunata topara nyuka yaya topasha. Pukunawang nyuka yaya sitang mara ichi timpu ila pagailang sitasya. Chi pai taras. Runa silashka sachay. Nyukata niwara yaya. Kushili ismata viera ismata mikusha purigman pumaga rikusha shayangi. Mikuito kun chima niwara nyuka yaya. Chiga nikpi nyuka ari nyerani yaya. Rikusha shayawrani ima shishamu nisha rikurani. Rikupe pai selbara huhi sama ibat pitiri mana pitiri selbara. Yaya pita selbang nyerani. Au nyuka su yau ni mushushi niwaran. Cita mang ya maste imataya rikai. Sacharuna gang ya niwaran. Rikusha shayangi. Nyukan cita cari paiga. Kanda cari apanata muna uniwara. Amasanga mang ushushi niwara ma ai campuri ka amasanga. Chiga nyuka ga rikusha warani sang royata kuyuchi. Sang royata kuyuchi. Mana rikuna toshani nyuka. Chi koti sang kuyuchi. Rikupiga. Nyamami loko tachura iskata riku mangi. Kanga. Chasa shalyata shalim yabalunga. Kiru galiu shinki kiru maraman kanchina kiru char. Asi shari kuara nyuka. Rikusha asi shari kushari kasnan kaya wara nyuka ta shamun. Ya peru kuchari kaya wong. Ya peru kuchari kaya wong. Chuya shaya koshilo mikal pangara uniwara. Ima wa ya kaita mishamu nyara. Nyuka ya niwara nyukata. Chuya shaya ushushi. Nyavi malariku niwara nyukata. Nyachigariki nyuka partita ga chipai ga shamura mi nyukai. Chemi yaya tambul ta shaliriku. Chuy nyera nyuka yaya pumata shina. Chega walang taras ilyara miriku. Utishu parti ma huhi. Selva. Chima saki kai parti ma huhi. Selva. Mana ushushi kaiga amasanga mang. Haku nyara yaya kimsa kushilo tawanchera. Aku kunang ushushi nyara. Nyaupangi ni siya yaya nyaupachapa mara. Taras apa naku itu koranchera. Yaya nyuka yaya kaspi sachaiga pulu urmang mang ramaguna. Api kacha pi chaupe me toksera nyuka yaya. Toksi shariranche. Ari nyancho yakuawa bogu yonishka yakuawa ta nyukanchi chimbanai. Chai bimi churi rapai. E churi sha maita sama ibas mana pitiri chukapaya. Chai rikui ingaru mang nyerani niwara miyaya. Chasa pai kapari shkang rikupya. Mashti kasananda wag me kalpamora. Yaya nyerani pita kalpamu rikui nyerani nyuka ga waga sabirong rin yaya ga parish kami siya mong kushilo ay chata. Chegari kupi. Wari mi mara. Wari mi. Shinkishina pampalina shinkishina kami za churarish kamara. Chiwas niya lim kiro yumara. Yaya rikui pay wari mi siya mong tapitang nyerani. Yaya lirikura. Chi nyera. Tori nyerami. Nyukata kai. Mataya Japan ima muyu tayari mikuna muyu. Paso muyu tapalya shakoi nyera nyuka yayata. Paso tapalya shakoi. Tori rikuksami cham aparish kami shayaw nyera. Yaya gakas na manjarira kunang nyukanchita ga. Wanyu chitukushun o apay tukushun nyera. Yaya. Chega chasani sha. Mana pani riu nimi chisha unimi. Nyuka ga.
Kaya mishamusha pallangaka ñukas munanimi mikunata nira yaya. Kasna cuenta chira runa mi tiyan sachayga. Kari warimi. Chega chasanipi. Imawa tori niran palasha kuwaya ñukata. Ñukaga. Mikusha mikunata maskashankasa purini kaibin tupakshamuni. Maste paso muyota nira. Ñukata riksiwangichu turi nira. Mana ya nira imashente kangunta sachay tiektaga riksishkangichi nira. Ñukata maña paso supay warimiga nira. Uy, kay mundo tabin purinmani nira miri. Ñakasna yayaman cuintana kugararikuy. Chega yayam mana rirachu pallangawa. Shukpas mishamungu shushi. Sinjitaku mana pani sakiway. Ri kambas. Maybes pallachingi. Rimuni michishauni minera yaya. Riranchi. Yakuwa ipaktaranchi masti. Limun nishka yakuy. Paktak perikupe. Tiempo michimba ishayaushkara riki. Arkakta. Chiwarimi. Yayatashi ayaktopisha rikupiga. Ñuka yayatashi munagashka chiwarimiga. Chayaushkara. Chayaupiñera. Pañiñera ama ñukata killachiwaychuñera. Ñukaga pukunanmi ñawishitashkangiñera birutiwa. Imawa tori ñukawas kanshinalla ñawiwan rikusha purinatami munaniñera. Riranchi ñachaybi michurira yaya chasanipi. Ñachaybi charirira. Kutiuyakpi kikin ansallay mayta chay chamasangaka kapay shashamura. Riranchi mashti atun llakway paktaranchi. Limon manda atun llakway. Ña ushusikunan kayma ña paktanchi kaymaga llakta partiman mana shamungachu. Yaya ña. Chimi ñuka yayaga tawakuta siempre purichigara bolsay. Amulisha poco mirara ñuka yayawas ansaga yachakshina magara ñuka yaya. Pukusha kunanga mana shamungachu mamakuni. Ama manjangichu alimandaringi sambayashami wañurani ñukaga. Ña yapata sambayarani. Yaya aisasha riwan. Master, what are you garangi? Ñuka purichurasca 6 años. Ichila chiraygota yaya aparisha guna apawaraya. Riranchi ña mama chagray paktaranchi. Rikupia mama kiwata imangashamuka. Kushnin ñari pasashka mara mama. Riranchi paktashkay. Imisi unishkachi balan wañuna. Ya chagruku peruano mandashamushka. Ñuka mikiata apishatiyaw. Chi wakpe ñuka yayarera. Ima punjawas mana killachiwak chara ñukata. Ñerami ñuka yaya. Mana killachiwak ama sangata srikunchimi ñera. Chiga mana rimarachu ñera. Silbanallata silbara. Ña rikuyta kazimi wawata. Apapan ñuka wawata ñera. Shamushkay warmiga mana kaylata chushaktimenta kallpasha puriganchi chikuintami kallpamuña. Rikupia warmi marañera shinkishina pampalina shinkishina kamisa churashka. Kiruga liu shinki kiruyu maraña. Chiga tori ñukaga paso supay warmi maña. Pasoga kaybi mishayan ukta pallapakshamuy mikunga wañikin. Mana pallashakuranichu. Imanashata kasna supayguna llukshirin yaya. Mana pies kasnarawshkachani kanmi kasnarawangiñeran. Kan. Mana piwas kan. Chasna kamba yaya muscura. Inda yaya piñara chiburujuta. Pero muscura o limpia? Mana limpivi. Limpia. Chasa emisión da piñaga. Yaya. Kan mi kasarawangiñeran. Ñuka wawata kazmi chingachiniñeran. Ni peñara chum tieshka washa. Yanga mning ulang nishka chay. Buruju ulang ruku kasaray tukungia. Mana ñukaga chasarashkangi chuwawkiñera. Mana kan mangi kan. Kamba yaya piñara emisión da. Ventura wa yaya. Ventura wa yaya. Bushita muchasata balay wañushkaga. Mundo shitaga iña amaruwan ima sachamanda munditishina paushishina
Kasna pambay ni kantagaray ko. Chimanda chay kantagay. Chimanda washama kantagay. Rikunchi ilang yayak garuti gunang tuksigara nyo kayaya. Nyachasna arawishkay kutirishkayga paushito kuwara. Imamanda paushita shamunga lakta sachayga. Karu sachamami paushiga tiya. Tarak ya nyara. Kay birikuri wakshamuya. Pukuna sapiang yay tamakashkan. Imatan shata. Nukata kilat siya po iwan. Mana piwas kilat siya nukawan siya yaya. Nya mana purigiribak. Chayning. Nyaupak pi chayning. Rikuk pigilang. Paushis tukung paushis supay. Nya chasarak pi nya mana ribagak pi. Chay mandala tigramuranchi. Tigramushkay mama nyuka mama aushka mara pambachagaray. Kasnarak pi mishamun chinsha yaya nyara. Chinday. Tuh. Paushisi na chagara chinday kantak siya. Ha. Pero mana rikurera. Mana rikunata manusyaran cicucitan. Yanga uyara. Yanga uyaran cila miriguli mali. Ciga hakuni siya mama lomo pelas kata asyangay muda cika. Lomo tapangga miliskara nyuka mama. Karan diunda cika. Yaya akong gichinyuka ga. Wasya misya wasya. Yaya ko ipagtagaliran siya. Pagtagalis kay maste wanyus ka mikya. Nyuka mikya wang misya muskara mikya ilumina. Cega nyapaigo na kanay nyukanchi rishka kanay shamuranchi. Yaya anzelo awalyas apa musyata. Anzelo siya garishay. Imata shimikung garamchi. Pita kasnarawang misya yaya pinyari. Pinyari siya. Uray maga tiyaw. Chimisi mga tiyaw. Chimi yaya ga. Eloy nishka mitiyagara. Chitawauki. Ayak to pipaksyami nyo kawasi nisya niya. Ayak to upipaksyamoy? Upipaksyamin ni Kshamura. Chiga chi eloy nishka Shamurami. Wasim. Shamukta ayak ta yayawas. Paywas upinawa. Mana pis niya macha siya. Waira chira yayata. Waira chikpi. Mana piwas. Kasnara ito kung gichu. Kaiwawa itiyaw niya. Chiro kung chasarurang niya. Paiga icha tapi siya mikung nyukaga. Urukuga. Mana puri nata ushani nishan chasnarura shikanyara. Alamao nyerami, wauki nyerami. Nyuka ga wanyu chishaga. Mundi tiakpi, karun tiakpi. Ima yami akpi paita suguavalyas. Kushami kumarani nyara. Paichu kasnarabang kunang gastavang mana. Karashi chunisha. Yaya andelunga chishigari. Rami uraita. En mana riranchu nyuka. Chiga aisashka mara yaya salta kama ishkai masti mota chimanda shu kumal bagri taisashkara yaya masti mara mihan chay apam chayta mama ga piti rasha yano shakara karash chiga mana kubrirachu chasna rura gurukotanya mana kubrirachu Mana cobrira? Mana kubrirachu nyau paga nima pedasualias paima kumara kumbira mara yaya. Tasna Pita kumbira kamba yayata? Nyuka yaya kumbira gara imata pamushaga. Che imisiunda mikuburi gara. Pa imiku chungnisha. Ayak to pisha wanyu nayasha che siri puguri wa ukiru pa nisha. Kumbira gara. Mana chungu yuguru kota chunyimuchi. Chasai chichishi. Pita mana shunguyu? Chi ventura yaya. Emisión. Ah, ¿cierto? Peruano rukumara, peruano. Nyuka shinashan peruano manda yacha konta mundo Shita mana yacharanicho. Pero Ventura yapa alishungu mash. Alishungu paibachuriga, alishungu. Paibayaya mana? Paibayayaga. Ya paruna tashitan mara. Chasaini. Barbas puta kayandi alagrin. Alagrin siya yaku. Lindos tami. Yukanchi parti mag ambiganam erikuktaman. Chita yaya ambingawa mirira. Chiga chikwanga chikwang. Chikwang. Nya chikwanga rimanga mirawa. Chaiwa shalay mara tu
rupai tatamya. Imananda, ima shitukungaram chinisani. Aku itu mana kasnar ka mana. Undang ga chunisha nyuka yaya. Ya chesha aku nikuna. Nyuka miki, nyuka mama, yaya. Liendo stambingarina. Nyukanchi tia uranchi. Chimi sachamanda sha. Kunang chapai Luisa, kunang emisión nya paiba wan imagínate wani tukura Nya cuentan chita tan gichu. kuintangaram. A ver, chapai, nyuka estudiante, nyuka Nya. María